បាទសួស្តីទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះយើងដល់មេរៀន unit 28ហើយណាបាទអញ្ចឹងចំណងជើងនៅពេលនេះគេដាក់ថា healthy living ណា healthy living ពី healthy មានន័យថាដែលមានសុខភាពមានសុខភាពល្អដល់ពេល living ការរស់នៅហើយចំណាយ healthy living យើងអាចនិយាយរួមទៅអត្ថន័យវាថាការរស់នៅប្រកបដោយសុខភាពឬក៏ការរស់នៅដែលមានសុខភាពល្អអញ្ចឹងទៅណាមានន័យអញ្ចឹងអញ្ចឹងមុននឹងចាប់ផ្ដើមនៃមេរៀនសម្រាប់អ្នកដែលអត់ទាន់បាន Subscribe នៅ Channel ខ្មែររៀនអញ្ចឹងអាចចូលមក YouTube មកខ្មែររៀនហ្នឹងណាអ្នកឈ្មោះរបស់យើងគឺខ្មែររៀនហើយរូបបែបនេះហើយអាច Subscribe ហើយដាក់សញ្ញាកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបាននៅមេរៀនថ្មីនៅពេលដែលលោកគ្រូ Upload ទៅណាបាទនៅក្នុងនេះយើងមានមេរៀនភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងពីថ្នាក់ទី10 11 12ហ្នឹងមានគ្រប់មេរៀនទាំងអស់ណាបាទអញ្ចឹងយើងអាចចូលមក Subscribe មានទាំង Grammar មានទាំង Vocab អីមេរៀនផ្សេងៗជាច្រើននៅក្នុងហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងអាចចូល Subscribe មកដើម្បីទទួលបានមេរៀនទាំងអស់ហ្នឹងហើយ complex ជួយចែករំលែកនៅមេរៀនទាំងអស់ហ្នឹងទៅមិត្តភ័ក្តិផ្សេងៗបានសិក្សាផងណាបាទអញ្ចឹងតោះកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរអញ្ចឹងយើងអាចចាប់ផ្ដើមមេរៀនរបស់យើងតែម្ដងអញ្ចឹងយើងមើល number 1នេះគេដាក់ថា work in pairs answer the questions យើងមាន4សំណួរបាទ four questions question number 1គេថា do you try to eat healthy food បាទតើអ្នកព្យាយាមញ៉ាំអាហារដែលមានសុខភាពហ៎មកអាហារសុខភាព healthy food ហ្នឹងណាយើងយកអាហារសុខភាពអាហារដែលមានសុខភាពល្អអញ្ចឹងវាអត់ប៉ះពាល់សុខភាពហ៎បាទ number 2 or what food do you think are healthy បាទតើអ្នកគិតថាអាហារអ្វីដែលតើអ្នកគិតថាអាហារដែលមានសុខភាពល្អហ្នឹងគឺអាហារអ្វីណាបាទឬក៏យើងនិយាយថាតើអាហារអ្វីដែលអ្នកគិតថាមានសុខភាពល្អណាបាទ number 3 what food do you think are unhealthy បាទតើអាហារអ្វីដែលអ្នកគិតថាมันមានសុខភាពល្អអញ្ចឹងណាបាទ4 do you think it's important to eat a healthy diet but do you think it's important to eat a healthy diet but why ឬក៏ why not អញ្ចឹងមានអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងសួរថាតើអ្នកគិតថាវាសំខាន់អាហាររូបធម្មដែលមានសុខភាពល្អហ្នឹងណា healthy diet ហ្នឹងណាអ្នកគិតថាវាសំខាន់ក្នុងការញ៉ាំឬក៏ដើម្បីញ៉ាំអាហារូបធម្មដែលមានសុខភាពល្អហ្នឹងឬទេបាទហេតុអ្វីណាបើវាសំខាន់ហេតុអ្វីហើយវាមិនសំខាន់ហ្នឹងហេតុអ្វីអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងអាចហាត់ឆ្លើយនៅសំណួរទាំង4ហ្នឹងបាទឆ្លើយតាមគំនិតដែលយើងយល់សាកមើលណាអាចសាកល្បងហាត់ឆ្លើយវាមើលបាទទី1បើយើងព្យាយាមយើងឆ្លើយមកយើងថាបើយើងសាកញ៉ាំឬព្យាយាមញ៉ាំវាហ្នឹងយើងឆ្លើយមក yes i do ឬក៏ no i don't មកតែប៉ុណ្្នឹងព្រោះវាជាប្រភេទ yes no question អញ្ចឹងណា do does ហ្នឹងទៅណាបាទហើយទី2ហ្នឹងអ្នកគិតថាអាហារប្រភេទអីដែលសុខភាពល្អដូចជាយើងគិតថាអាហារកំប៉ុងឬក៏អាហារម៉េចដែលដូចខាងក្រសួងសុខាភិបាលបានហាមប្រាមដែរណាប្រភេទអាហារឬក៏ភេសជ្ជៈម៉េចខ្លះណាបាទហើយទី3បាទដែលយើងយល់ហើយអាហារដែលมันមានសុខភាពល្អហ្នឹងបាទគឺប្រភេទអាហារម៉េចបាទយើងមិនចេះតែញ៉ាំអាហារជូរផ្អូមថា spoil food អីហ្នឹងអាហារផ្អូមជូរអីហ្នឹងអាហារនឹងសល់ហ្នឹងប្រភេទ junk food អីហ្នឹងចេះញ៉ាំម៉េចវាអាចប៉ះពាល់សុខភាពចឹងទៅណាបាទហើយអានេះបើយើងគិតថាវាសំខាន់ក្នុងការញ៉ាំអាហារប្រភេទរបបអាហារដែលមានសុខភាពល្អហ្នឹងគេឆ្លើយ yes i do មកហើយយកប្រាប់គេមកហេតុអ្វីណាបាទអញ្ចឹងហាត់ឆ្លើយខ្លួនឯងមកតែប៉ុណ្្នឹងណាបាទហើយលេខ2 listening យើងអាចទៅមើលវីដេអូប្រភេទ listening tape ផ្សេងទៀតណាបាទនៅវីដេអូមួយទៀត B នេះគេឲ្យ match the parts of the body with the pictures បាទអញ្ចឹងយ៉ាងនេះទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើបានយើងធ្វើមើល Google ផ្នែកនៃរាងកាយជាមួយនឹងរូបភាពនេះមាន heart បេះដូងណា heart ហ្នឹងបេះដូង brain អីគេគូក្បាលបាទ muscle បាទនេះយើងហៅថា muscle ណាបាទ muscle សាច់ដុំ teeth បាទ teeth អីគេ teeth បាទធ្មេញ blood បាទ blood អីគេឈាមបាទ blood ឈាមអញ្ចឹងខ្ញុំ Google មកគេឲ្យរូបភាព1 2 34 5ជាមួយនឹង5 words ផងដែរណាបាទអញ្ចឹងយើង Google សាកល្បងធ្វើមើល
đã quick quick mà này mà chân lịch mũi đi rụp phép đi tao chỉ mũi nâng ấy bị ấy kì lịch pi tao dừng mũi pi ấy lịch bay tao mũi ấy picture number 4 chỉ mũi nâng pi ấy kì file bị ấy hay đập ấy ai sẽ chose phần đấy sẽ đặt tam nâng má sẽ pi ấy lấy những hiện bộ đây tục đồng bài sản dụng này phần này nè mà chân được cô cực tha tầng ọc đi bàn thuở rì đùa lấy những ai check chậm lòi mở bàn chân nè và chân number 1 ấy cứ picture nâng cứ chụm miền này thả blood nè blood cứ chiếm nè mà chiếm biên mơ tới lại cái này hình rưu rưu và tài này kia thọt chìa micro tua bà mơ cơ miên cô lê ca chiếm ấy dâng ạ lạc nạn chân nè hiệp đi mơ ấy tòm tiết number 2 và number 2 ní dương mơ tới ấy kế teeth mình teeth đấy bà ní đã cho lòng nè mà number 2 cứ muscle nè bà muscle nè number 2 muscle nên chờ lòm này và muscle chấm này number 3 và number 3 lấy riêng đi đã tới này và number 3 cứ brain và mình em brain này, number 3 và brain và dùng sẽ là brain number 3 hay number 4 ấy kế năm phố bà cứ tease bà tease nè tease thâm bình nắng nè bà năm phố tease thâm bình hay chấm này năm một phái ấy kế ní bà cứ bẹt đồn nè bà cứ hot mà phái cứ hot bẹt đồn mà chấm mười tám nắng nè bà chấm đoạn tiếp number one blood bà blood number two muscle và sạch đóm mềm mơ tới mềm đuôi sẽ điện sọ tròn ấy mềm nhé sạch đóm đấy mà number 3 cứ brain và number 4 teeth number 5 cứ heart bạch đồn như chân đấy mà chân rưu tùa lấy chùm nọt tiếp chỗ tập tiết và chùm nọt tòm đấy cứ dân đo chùm nọt C nè C thì match the words on the left with the information on the right đấy chốt khúc cơ ông biết nơi cần chú bị tầng ở này chỉ mùi nâng bó ra miến nâng càng sát đàm này mà còn dưới tháp biển chỉ mùi nâng này dùm ở đây và chẳng là người sử dụng dùm chẳng nhưng bị cái áo ấy bị tìm mùi ấy cái proteins và proteins nhưng riêng hào ấy miền này thầm mạnh mạnh chẳng chẳng ai cũng cơ bản chứ và vitamins vitamin của bạn điện hỏi đáy và vitamin nâng protein protein nâng và number 3 good fats mà good fats good ni là o fats nó bên ni mèn thọt đấy miền này thật khăn nhá và này không sọc phép miền này thật khăn là o đấy good fats for carbohydrate và carbonhydrate nữa mà carbohydrate five và trace element và trace element trace element nó cái trong vậy tha sa là thiệt đá nè và trace trace element nữa nó không lấy sọc phép đấy trace nó cái chân gì thà đôi star ứng tịch tuổi mà và xa thiệt tịch tuổi chẳng á mà mình đánh chân trace đôi star ứng tịch tuổi đặc biệt trace element nó mình thà xa thiệt thiệt xa thiệt tịch tuổi đôi star như đó rồi có đàn của bạn này nè hay năm six salt và salt ấy cái cứ âm bal và âm bal nè mà sugar bảy cái sugar và sugar cứ có só mà bad fat bad across đập về fat miền này thả khăn và khăn nhạc rõ được có khăn mình lõ đấy MSG và MSG miền này thả bị chế và bị chế nhá MSG chứ nhưng mơ ế thì đã thả give you energy and are good for your brain bắt đầu thả một bộ lại nhé hay nâng lõ xâm rạp của các bà và ai kì nhé nhưng cuộc cờ mà B are good for your heart, blood and brain. Lo sẽ mẹ bé đông, chim, nâng cục bà đấy mà. C. Help body to repair damage and build muscle. Chui riêng cái chú chú nơi ca khôi khát hay nâng co sang sạch đồng đấy mà. D. It's very fattening and it's bad for your teeth and your blood. Bà cứ xâm bộ rồi chết xa thịt khlành đấy. Hay có thoát đấy, xa thịt khăn nhá. Hay vì mình lo, vì là cọ xâm lập thông minh, mà mình lo xâm lập thông minh nâng
chim day na e may give some people headache ba headache ni mean nei tha chu kbal na may be safe samatthep we are not sure na aach thua oy mnu muoy chumnuon ning chu kbal ba hai aach aach ni samatthep jeung mon prakat no te na ba f keep your body healthy and stop you from getting sick ba thai ra sa rieng kai mean sukhaphiep lo ba sa rieng kai sukhaphiep lo hai banchup neak ba pi ka chong chngui yang da na hai banchup neu ka chư ka mean chngui yang da na ba tu rong neu chngui yang da mean ai chang na g help your body to work properly ba and we need only small amounts ba chuai rieng kai oi thua ka ban lo ba tam trâu dương tới ca chủng luôn tích tuổi và sẽ kế đấy mà H are fattening in large amount minimum xa thịt khăn chán này nông chủng luôn chán bad for your blood and your heart và vì mình ó xâm rạp chiếm nâng bé đồn bỏ nẹ nó tế này I is bad for your blood and your heart in large amounts mà vì ạ cọ vì mình ó xâm rạp chiếm hay nâng bắt đầu bỏ nẹ và nơi không chùm nguồn trào nế mà chẳng những mơ mắc ạ tần này này bịa tặng ổ nâng chùm mùi này cụ cường về xạ bóng mớ bầm buồn chẳng ai đọc này tì thế mà chẳng cụ bỏ này vô ở hỏi chẳng ai nghi xô cụ cường đấy nế mà ai bị sạp ở toàn phần đồng tiền mà chẳng xạ bóng cụ cường mớ chùm này bị đọc này tí có pram này tí nẹ này có trẻ thừa lướn pram này tí ấy nế mình vui bảy tí thôi hao ấy là đấy mà là tới ai đọc làm tí có đọc tí bữa ở trên nữa ta đọc làm tí là màu máu có đây là một trẻ ta dùng chi diếm đấy mà chi diếm thừa tới một trẻ mà là kêu có tha rồi đó là đấy bạn giống như check mở number one proteins ba protein protein nung cứ thời chủ mùi letter C mà thời chủ mùi letter C đó và miền này tha help body to repair damage and build muscle và chẳng những ai cục cường bàn đấy và protein nung cứ thời chủ mùi letter C đó và này và chế phần top tiết cứ vitamin và vitamin cứ chủ mùi nung letter F và dùng mới mới letter F vitamin with letter F mà miền này thầm ấy cứ keep your body healthy và chân vitamin nâng chui riêng cài miền sốc phép o hay bệnh chụp bị chung ngư xanh xê nhân tử nát mà number three và number three cứ good fats và good fat nâng trâu chung mùi nâng letter B và dùng mùi mới good fat chung mùi nâng letter B và này Minita are good for your heart, blood, and brain. Ba good fat. A number four, thời chủ mùi letter A. Ba thời chủ mùi letter A. Number four, carbohydrate. Ba minita give you energy and are good for your brain. Ba mình đo tham một pull. Hay nâng lo sẽ mệt khúc bà này. Ba chấm này number four or number five, sorry number five. Trace element và trace element dùng trời chủ mùi nâng letter G mà nè và letter G trace element trời chủ mùi letter G miền này thầm mạch help your body to work properly we need only small amounts khởi nhé và miền này thả xa thiệt tích tuổi nhé nhưng thật cả tích tuổi biết chui mạch trace element nâng chui riêng cài và dương nâng ai thuộc cả bàn ổ nè mà tầm trời nhìn thật number six trời chủ mùi nâng letter I mà trời chủ mùi letter I number six cứ sol ẩm bẩn nè ẩm bẩn miền này thằng mấy cứ về cọ sầm lấp chiếm và vừa prai về nhé mà hãy bẻ đố bây giờ nhầm về không chủ mùi trà nè chân cùng nhầm trà về nhé mà ẩm bẩn về ai bạc bò đó chiếm hay nâng bẻ đố nhé dùng nhầm mà là mô mà này nè mà A number seven và thời chủ mùi nâng letter D và sugar
បាទ sugar is very fattening សម្បូរជាតិស្ករសារធាតុធាត់ណាជាតិខ្លាញ់ and it's bad for your teeth វាអត់ល្អសម្រាប់ធ្មេញទេហើយនឹងឈាមណាបាទស្ករកុំញ៉ាំច្រើនពេកវាមិនល្អសម្រាប់ធ្មេញទេណាហើយឈាមធ្វើឲ្យពុកធ្មេញអញ្ចឹងទៅឈាមអាចឡើងជាតិស្ករអញ្ចឹងសម្បូរឥឡូវណាបាទហើយ number 8បាទ number h គឺទៅជាមួយនឹង letter h បាទ bad fat ហ្នឹងគឺមានន័យថា are fattening in large amount បាទគឺ bad for your blood and your heart ណាវាមិនល្អសម្រាប់បេះដូងហើយនឹងឈាមណាបាទមិនឈាមបេះដូងអត់ល្អទេវាសម្បូរជាតិខ្លាញ់ណាបាទ bad fat number 9ថាទៅជាមួយ letter e បាទគឺ msg មានថា may give some people headache maybe safebe may not sure អត់ប្រកាសដែរណាបាទអញ្ចឹងនេះតែប៉ុណ្ណឹងហើយយើងបន្តទៀតទៅ number 3យើងដល់លេខ3គឺ a look at this line from the recording of the class and read the look box មែនណាចូលកុំលេចមើលនៅបន្ទាត់ទាំងនេះអឺពីកំណត់ត្រាឬក៏ការកត់ត្រានៃថ្នាក់ហ្នឹងបាទហើយអាននៅ look box បាទនេះ look box នេះណាបាទគេដាក់ look នេះហើយមានប្រអប់ហ្នឹងហើយ look box ហើយអញ្ចឹងគេឧទាហរណ៍ឲ្យមើល it's mean វាមានន័យថា the thing in food that are good for your for our bodies doesn't it អឺវាមានន័យថាអ្វីដែលនៅក្នុងអាហារហ្នឹងអឺដែលល្អសម្រាប់រាងកាយរបស់យើងណារបស់ពួកយើងតើមែនទេបាទចង់និយាយអញ្ចឹងណាអឺproteins and vitamin are nutrient ណាបាទ nutrient are and day បាទ and day មានន័យថា protein ហើយនឹង vitamin ហ្នឹងគឺជា nutrient អីគេ nutrient ហ៊ានហើយនោះអីគេ nutrient អញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាសារធាតុចិញ្ចឹមឬក៏អាហារូបត្ថម្ភណាបាទរៀនហើយមិនអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងគេថា protein ហើយនឹង vitamin ហ្នឹងគឺជាសារធាតុចិញ្ចឹមមែនឬទេបាទពួកវាមែនទេអញ្ចឹងតែមែនទេមិនមែនឆ្លើយឲ្យមកណាបាទអឺមួយទៀត we've talked about this before in class haven't we បាទយើងបានជជែកអំពីរឿងនេះបាទមុនពេលចូលថ្នាក់មុនពេលរៀនណាបាទ before in class ហ្នឹងមុនពេលដែលចូលថ្នាក់អឺមែនទេបាទសួរមានមែនឬទេអញ្ចឹងណាបាទLook, these lines from the conversation end with question. ចង់និយាយថាប្រយោគឬក៏បន្ទាត់ដែលចេញពីការសន្ទនាហ្នឹងដែលបញ្ចប់ជាមួយនឹងសំណួរបាទ Doesn't it? And they haven't we? ណាចង់និយាយអញ្ចឹងណាthese questions are a little like the short answer. បាទថាសំណួរទាំងនេះគឺវាតិចតួចដូចជាចម្លើយខ្លីបាទវាដូចជាចម្លើយខ្លីអឺដែលយើងរៀននៅ unit 8រៀននៅមេរៀនទី8ណា they use only pronouns like i you he it they យ៉ាងណាបាទអឺពួកវាប្រើតែសព្វនាមដូចជា i you he it they យ៉ាង and auxiliary verb like be do have ណាប្រើជាមួយ auxiliary verb ហ្នឹងWe don't use normal verb. យើងអត់ប្រើ normal verb ទេ In the present simple, we use do, does. Like in the first line about. យើងប្រាប់ចឹងនេះ នៅក្នុង present simple គឺយើងប្រើ do, does. នេះណាបាទ ហើយតទៅទៀត These questions are called tag questions. សំណួរទាំងនេះគឺត្រូវបានគេឲ្យឈ្មោះឬគឺគេហៅថា tag question ឬក៏បញ្ញាតិគេហៅថា question tag ក៏បានដែរចឹងនិយាយយ៉ាងណា they go at the end of a sentence បាទពួកវាគឺនៅចុងនៃប្រយោគណា and we use them when we think that we know something and we just want to check យើងប្រើវានៅពេលដែលយើងគិតថាយើងដឹងថាអ្វីយើងដឹងនៅអ្វីមួយហើយយើងគាត់នឹងចង់ពិនិត្យមើលចង់និយាយណាយើងដឹងហើយយើងចង់ពិនិត្យមើលអញ្ចឹងយើងប្រើ question tag ណាបាទ if the sentence is positive ប្រសិនបើប្រយោគនឹងវាជាប្រយោគស្រក then the tag question in negative ហើយបន្តមក tag question ហ្នឹងគឺជាទម្រង់បដិសេធណាបាទ
if sentence is positive then the tag question is negative ណាបាទអានេះដែរជាន់គ្នាណាបាទ if the sentence is positive បាទ isn't positive positive then the tag question is negative បាទជាន់គ្នាអានេះមានន័យថា if the sentence is negative ដែរនេះជ្រះវិញណា negative then the tag question in positive អញ្ចឹងនិយាយអញ្ចឹងណា we just when we just want to checkOur voice goes down, not up at the end. យើងពុតបណិតសំឡេងនឹងចុះហើយឡើងយ៉ាងណាបាទអញ្ចឹងអាទៅនេះខុសតិចណាយើងអាចកែតម្រូវមក if the sentence ទៅនេះដាក់ negative វិញណាបាទយើងដាក់ negative វិញយើងដាក់ដកបាទយើងដាក់ negative វិញមកសេ negative ទៅតែគូដាក់ដកណាចំណាំ then the tag question in positive បាទអញ្ចឹងយើងលុកចេញnegative ដាក់ positive វិញទៅនេះណាដាក់បូកវិញអញ្ចឹងនិយាយពេញមកណា positive នេះp o s i t v e ណាបាទអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងកែតម្រូវផងណាបាទវាអត់ត្រូវណាបាទម្ដងទៀតតំណឹងជាក់តិចតា if the sentence is positive then the tag question in negative មានថាបើសិនមកប្រយោគហ្នឹងជាប្រយោគស្របtag question ហ្នឹងគឺយើងប្រើជាបដិសេធអញ្ចឹងណាហើយបើសិនបើប្រយោគហ្នឹងជាបដិសេធហើយ tag question យើងប្រើស្របវិញអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងមើលឧទាហរណ៍នេះឃើញទេនេះប្រយោគស្របនេះដល់ពេលម្នាក់យើងប្រើបដិសេធវាបច្ច្រាស់នេះអញ្ចឹងណាបាទស្របបដិសេធស្របយើងប្រើជាបដិសេធតែបើវាបដិសេធខាងនេះខាងនេះដាក់ស្របវិញមានអញ្ចឹងណាបាទយល់ទេអានេះគេហៅថា tag question ឬក៏ question tag ណាបាទតែប៉ុណ្្នឹងទេb ថា write the tag questions for these lines fromthe conversation in your notebook then say them to your partner អញ្ចឹងគេឲ្យសរសេរ tag question ហ្នឹងសម្រាប់ប្រយោគទាំងនេះបាទឬក៏បន្ទាត់នេះណាបាទពីការសន្ទនានៅក្នុងសិភៅសេរបស់អ្នកបន្ទាប់មកនិយាយពួកវាទៅតាដៃគូរបស់អ្នកអញ្ចឹងទៅណា partner ដៃគូមិត្តរួមថ្នាក់ហ្នឹងណាឥឡូវយើងមើលនេះ you need to eat that ថា you need to eat fat អ្នកត្រូវអ្នកត្រូវការញ៉ាំខ្លាញ់ណាបាទអញ្ចឹងយើងឆ្លើយមកបដិសេធឃើញបើស្របអញ្ចឹងយើងឆ្លើយបដិសេធទៅនឹងណាបាទ there are other nutrients បាទមានអីមានសារធាតុចិញ្ចឹមជាច្រើនឬក៏ហាមពាន់ច្រើនហ្នឹងទៅអញ្ចឹងអីស្របហ៎បាទបើស្របប្រើបដិសេធប៉ុន្តែការប្រើហ្នឹងយើងត្រូវចេះប្រើ do does ឬក៏ how has ចឹងដូចយើងគេប្រាប់មកនេះនេះឃើញណាបាទអញ្ចឹងយើងមានប្រើនេះបដិសេធមាន doesn't itaren't it ណា aren't they haven't been អាស្រ័យទៅលើប្រយោគយើងខាងមុខបើ present simple យើងប្រើតាម present មកណាបាទដល់ពេលប្រើទៅជា past ឬក៏យ៉ាងម៉េចគឺមានការផ្លាស់ប្ដូរអញ្ចឹងយើងនិយាយទៅយើងមានមេរៀនមួយនិយាយពី question tag ហ្នឹងណាបាទមានវីដេអូមេរៀនដែរនៅក្នុង channel ខ្មែររៀនហ្នឹងយើងអាចស្វែងរកបានដើម្បីឲ្យយល់ច្បាស់ណាព្រោះក្នុងនេះគ្រូអត់បានបញ្ចូលលំអិតទេព្រោះវាវែងយើងអាចនិយាយនិយាយតិចតួចនឹងឲ្យយល់ទេគឺចំណាយពេលស្ដាប់មើលនៅវីដេអូនឹងវើញដែរណាបានយល់ច្បាស់ល្អណាមើលហើយនឹងចេះមកច្បាស់នឹងណាអញ្ចឹងយើងមើល but food contains some bad thing too ប៉ុន្តែអាហារនឹងវាមានអ្វីដែលអាក្រក់ល្អអាក្រក់មួយចំនួនដូចផងដែរណាបាទប៉ុន្តែអាហារនឹងវាមានអ្វីដែលអាក្រក់មួយចំនួនផងដែរណាបាទដែរធូ you mention something called MSG បាទគេចង់គេប្រាប់យើងថាអាអ្នកមានអ្វីដែលហៅថា MSG ចង់និយាយចឹងណាបាទ mention ចង់និយាយថាមានអីលើកឡើងណាឬក៏និយាយអំពី MSG ហ្នឹងណាបាទអីបិជេងហ្នឹងបាទ MSG ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងបំពេញមើលទៅនឹងណាបំពេញមកបាទតែបន្តិចទេណាសាក់ពេញមើលលេខ 3B ណាបាទហាត់បំពេញមើលច្រឡោះហ្នឹងបាទលោកគ្រូគាត់ថាធ្វើហើយណាបាទអញ្ចឹងយើងអាច check បានណាបាទអញ្ចឹងនេះគេថា you need to eat fat បាទអញ្ចឹងយើងអាចបំពេញជា don't you ឃើញទេបាទ don't you ព្រោះ subject you គឺប្រើមួយ don ណាបើ he she it ប្រើមួយ doesn't អញ្ចឹងទៅណាអញ្ចឹងអានេះស្របយើងដាក់បដិសេធមកតែប៉ុណ្្នឹងឯង present ដែរណាអត់ដូរណាទីច្រឡំជាមួយនឹង report speech យើងដូរ tense ណា present past អីយ៉ាងផ្សេងទៀតចឹងតែថាផ្វាច់ចឹងទៅណា
Number two, you are other nutrients. There are other nutrients. Mà chẳng dừng dừng mưa chờn chờn bắt gặp chụp đây thì có đèn mà quýnh các bạn này. Chẳng dừng đã thả aren đẻ nhé. Và aren đẻ thì có đồ à nít bắt bạc sạch bình máu này drop à to be đúng đồ bạc sạch à not thì có dừng sẽ cắt aren. Nếu không question tag thì sẽ cắt đấy tùm lùng cắt đó tùm lùng pin này rìa gì đấy. But food contains some bad thing too. Bạn chẳng contain ní cứ dùng pra tùm lùng normal verb. Chẳng bà nè cứ dùng pra doesn't này nè. Bà doesn't it chẳng mất. Tòm tiết. À, tị buồn ní. Cứ tùm lùng present perfect. Chẳng dùng pra kì bà decide này present perfect với nè. Đã. Haven't you? Mày nè, haven't you? Nè. You have? Chẳng đâu tôi haven't you? Chẳng mất nè. Bà. Chẳng cơ thay dô khai nè. Được được cô bạn tập chẳng bởi ảnh dấu tâm mơ video vì có ổng bị question tag năng nè, được có tag question năng. Chẳng dừng cho tập tiết, lệch 4. Work in past, student A look at the five foods on the left of the fact sheet. Thưa ca chỉ mũi đáy cú, mũi chỉ cú bì nhẹ nhưng nè, và sợ A năng. Có lệch mơ nơi ở hàm chùm nôn prám, nơi khẳng chuyến, nơi cái đá bò rà miền nắng nè mà phát xịt nắng. Student B look at the five foods và mơ hai chùm đồn pram đáy nơi khẳng sàm nè. Hãy prepare some question to check the facts with your partner. Chẳng cứ student A mơ khẳng đi mơ nè nè mơ khẳng đi. Student B mơ khẳng đi. Toàn tiết kẻ ai check và check hơi chùm đồn đáy cù nè. Hãy lấy dùm ưu ti hò. A ta fruits contain a lot of sugar. Don't they? Mà ta apply chứ cứ apply chứ miền score chỉ chán và miền score chỉ chán ta bộ men men được thế chẳng gì chứ mà ta men được thế nuts nuts đang sinh đại chẳng đại đầy đó and high in trace elements are they ta crop thuần chiết đó crop sinh đại đó mình miền nâng xa thiệt nâng khu hết tràn đấy chẳng nhớ bạn mà tràn đấy ưu tế mà đã đầy đấy ở đây cái slide này bị ế cái slide yes đầy đủ bị slide nhé và đọc về bữa đấy là no day don nhưng tới đấy là bị slide đọc về ní số to tiền nào thì tới hay ế thả bị số ế slide với yes đầy đầy á bởi slide bạn sẽ no day à nhưng mà đấy mà tờ lấy dương án và án là fact sheet nâng mắt mà food fact sheet bỏ ra miền bất ở phía hà nâng này mà vegetable are low in fat sugar and calories mà riêng án sân nát chăm tí tiết group bộ prai dù they are mostly very healthy because they have lots of vitamins and trace elements. However, some have a lot of carbohydrates, which give you energy, but are fattening if you are not working hard. Và chẳng ấy, chẳng ai mơ hạt à nâng bình mắt, đấy, bỏ prai ta. Chẳng những mơ ạc nơi nơi tầng ọt nâng ạ, mình mà đông nâng, mà sheet nâng, piece of sheet nâng, mình nơi thả mạch, nhưng mơ mơ. Và ta chẳng cụ vô bỏ prai vô nơi tầng năng vô tịch nâng, và chẳng cái thả mạch, chỉ thả bình lái cứ miền chết lành tết từ có tiếp đấy miền là chết lành tiếp score ấy nữa hay nâng calorie nữa cứ miền tiếp đài đấy và phải bình lái mà đôi sạch tỷ phụ vi phi tràn đấy phụ vi phi tràn cứ miền sông phi lò những nhà nhám bình lái miền sông phi lò đấy mà từ nhám tràn nhà tỷ đài đấy mà vì phụ ấy phụ vi miền vitamin hay nâng trace element nâng tràn đấy mà bị xe luôn tiệt đó bản lai khác miền ấy miền cầm bồ hay tre tràn đã bắt đầu rồi nè nó tham một pull energy đấy mà phần tái phần tái cứ miền chết khăn tràn của sân bàn nè mình khát khao thua cả để nè về thua dương miền chết khăn nhé chẳng mình đã nhầm tới lấy để bản lai khác có bị ai miền chết khăn đại nè mà phần tái bị chấn còn lại cứ bị lò đấy vì miền cầm rất lạnh tiếp score hay là calorie năng tiếp thôi sọc bị lò đấy mà hay bị bổ sung từ đào vitamin này đấy mà
ta chẳng như mơ mùi tiết cái gì bị fruits mà đòn nè fruits fruits are very high in vitamins and can help you to stay healthy and not get sick they give you energy however they contain a lot of sugar so they are fattening and bad for your teeth chẳng kì phép bạn này thầm mệnh mới dân hạt bởi dù bỏ bài thì tới nè ở dù lắm xoay dù anh làm thai mới tỏ bà chẳng cục kết thà rùi rùa là nè mà ta chẳng dương ở mười ấy của bởi dù sân khác mình bỏ thử chia professional chip ấy nè còn là bởi dù là dù mình bỏ đi mọi người nè bỏ dù lắm bởi dù bỏ clap bởi bị cái bạc dù là nè mà chẳng dương bỏ sân khác bởi dù lắm ta mệt apply fruit đứng ấy apply chơi mà những đấy và apply chơi cứ miên apply chơi miên này miên vitamin là vitamin cô apply chơi và miên vitamin cô hỏi ai chui nè hỏi miên sọc phiệp lõ stay healthy á mà đã xa là sọc phiệp lõ hỏi mình miên chùm ngừ đấy và not get sick miên sọc phiệp lõ hay ở miên chùm ngừ phụ biết bắt đầu là tham một phút bắt đầu nhẹ là tham một phút bị xé tiền nó phổ biến miền score trả ơn đấy phải chơi miền chết score trả ơn đấy được chứ đấy phổ biến cứ miền xa thiệt thọt đấy mà thọt đấy mà phát thân hình miền chết khlành chẳng như thọt đấy thôi dừng thọt đấy hai mình lo sầm mẹp thù mình đấy đấy vì lo mà tách mình lo mà này chẳng phải chứa sầm bộ vitamin ai chui dừng sọc hiệp lõ hay chỉ phát vì những ngữ đó tham học bồ còn tái vì miền skit miền chia score chứ đã ai bảo bọn đó mình dừng một đài đấy và những dân nhà mưa từ tăng cầm rạch nâng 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 mà mình to tiệt mà diary food đi cái chân dạy ta bộ phết à ha đại phải lật trên vì tập đọc cù nhưng đấy mà cho dừng mưa diary foods are foods made from milk on it thấy vẹp chạy đấy đấy made from milk like butter and cheese nghĩa cứ hà đại phải lập trên bị đọc cố bơ như thế mà đọc cố được chìa bơ hay là cheese nhé butter bơ cheese cheese đại nhé mà they contain protein and vitamins they are good for your bones bones ăn nhé and teeth mình nhé however they also contain bad fats and you shouldn't eat them too much. Chẳng cái phép ta diary food nâng cứ chia hà đài bà lật được bằng cá trên một bí tượng đọc cố đôi chìa bơ hay là cheese nâng phụ vía miên xa thiết protein hay nâng vitamin phụ vía cứ lọ xùm đạp trắng hay nâng thông mình nhé và bí xe bí xe chân này từ tiết phụ vía miên miền ấy miền xa thiệt khlanh nhé mà miền khlanh mình lo mà miền khlanh mình lo hai nè mình cua nhằm phụ vị tràn đề nhé mà tu bây giờ dạng nào cái đó phụ vị miền là khlanh là mình lo hay nứng xa thiệt thọt mà khlanh phải nứng hay nè mình cua nhằm vị tràn đề chứ phải chứ rồi có diary food ấy nhấn má nè dùng mưa mà nhé chương diary food nó cứ hết đặc cố nè trên miệng đặc cố chương vi lo sầm vi miên vitamin hay năng protein vi lo sầm đẹp cho ăn thông minh phần tái dương mình cua nhằm chờ đại tế đấy mà tỏ tiết white meat sạch sò sạch đại viên bò sò chẳng như thế sạch đại sạch miên bò sò đó sạch bò sò is not fattening and it's high in protein so it's good for building muscles né? However it can make you sick if it isn't cooked properly and it may be bad for your heart but we are not sure about that yet chứ cái thà sạch quả xo nó cứ mình miên xa thịt khlành trả nó tế hỏi vì miền protein cua mà đối với này dương vì là ó sầm đẹp co sàng nơi sạch đóng đấy tu bây giờ giang na còn nói vì ai thưa ỏi nẹt chứ mà phần bà nẹt mình chấm ẩn
វាបានត្រឹមត្រូវណាបាទអឺហើយវាអាចអាក្រក់បាទសម្រាប់បេះដូងប៉ុន្តែយើងមិនប្រកាសអំពីវានៅឡើយទេណាអញ្ចឹងសាច់ហ្នឹងវាអាសាច់ពណ៌សវាខុសពីសាច់ពណ៌ក្រហមណាបាទវាសាច់សហ្នឹងគឺវាมันមានសារធាតុធាត់ទេវាមានប្រូតេអ៊ីនហើយវាល្អសម្រាប់សាច់ដុំប៉ុន្តែវាអាចធ្វើយើងឈឺដែរបើយើងញ៉ាំมันចំអិនវាអញ្ចឹងត្រូវចំអិនណាចំអិនឲ្យត្រឹមត្រូវតំទៀតគេប្រាប់មួយទៀតថា red meat បាទនេះសាច់ពណ៌ក្រហមវិញ contains lots of nutrition បាទមានសារធាតុចិញ្ចឹមច្រើន especially protein vitamins and trace element បាទជាពិសេសនោះមានប្រូតេអ៊ីនវីតាមីន trace element ហ្នឹង However it's fattening in large amount and may be fat for your teeth or your heart ណា and blood but no one is sure about that ថាម៉េចវាបូសារធាតុធាត់នៅក្នុងចំនួនច្រើនសារធាតុខ្លាញ់ច្រើនណាហើយវាអាចមិនល្អវាអាចអាក្រក់សម្រាប់បេះដូងនិងឈាមបាទប៉ុន្តែមិនទាន់មានណាម្នាក់ប្រកាសអំពីវានៅឡើយទេណាបាទអញ្ចឹងនេះផ្នែកខាងឆ្វេងណាstudent A ឥឡូវចុះ student B មើលស្ដាមវិញណាបាទអញ្ចឹងវាគេដាក់ fish is generally a very healthy thing to eat it's high in protein and good fats it is good for your heart and your blood however some fish may contain small amounts of chemicals from the sea that are dangerous for people and you should eat it every day yeah?ចឹងគេថាត្រី fish សាច់ត្រីសាច់ត្រីគឺជាទៅគឺវាមានសុខភាពល្អយើងញ៉ាំវាហើយវាមានកម្រិតប្រូតេអ៊ីនខ្ពស់បាទហើយនឹងខ្លាញ់ល្អ good fat ណាវាល្អសម្រាប់បេះដូងហើយនឹងឈាមបាទវាល្អសម្រាប់បេះដូងឈាមទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយត្រីប្រភេទត្រីខ្លះសាច់ត្រីខ្លះអាចមានចំនួនសារធាតុគីមីតិចតួចណាបាទ chemical សារធាតុគីមីចេញពីសមុទ្រទាំងត្រីនៅសមុទ្រក៏មានសារធាតុគីមីដែរណាដែលដែលគ្រោះថ្នាក់បង្កគ្រោះថ្នាក់ដល់មនុស្សអ្នកមិនគួរញ៉ាំវារាល់ថ្ងៃទេអញ្ចឹងយើងកុំញ៉ាំរាល់ថ្ងៃណាបាទញ៉ាំវាមិនញឹកញយទេណាកុំញ៉ាំញឹកញយពេកព្រោះអាចមានភេទគីមីដែរណាបាទsnacks ហ្នឹងប្រភេទអាហារសម្រន់ណាតិចច្រើនមួយ snake ពោះហីណាបាទ snacks អាហារសម្រន់ណា can sometimes be healthy for example dry fruit and nuts however most snack contain a lot of sugar salt and bad fats they are often fattening and unhealthy yeah? and sugar snack are bad for your teeth ចឹងគេថាម៉េចពេលអាហារសម្រន់ហ្នឹងជួនកាលអាចល្អសម្រាប់សុខភាពដែរបាទធ្វើសុខភាពល្អឧទាហរណ៍ដូចជាប្រភេទផ្លែឈើក្រៀម dry fruit ហ្នឹងផ្លែឈើក្រៀមកញ្ចប់ខ្ចប់នោះណាហើយនឹង nuts គ្រាប់ធញ្ជាតិសម្រាប់ដាច់ដីគ្រាប់អីហ្នឹងណាបាទគ្រាប់ស្វាយអន្ទីឬគ្រាប់អីឲ្យតែប្រភេទគ្រាប់ធញ្ជាតិណាទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយប្រភេទអាហារសម្រន់ខ្លះអាចមានស្ករច្រើនណាបាទមានស្ករច្រើនស្ករអំបិលច្រើនហើយប្រភេទខ្លាញ់អាក្រក់ច្រើនដែរណាបាទជាញឹកញយពួកវាគឺសម្បូរទៅដោយខ្លាញ់ហើយនឹងជាប្រភេទអាហារដែលมันមានសុខភាពល្អមានស្ករច្រើនគឺมันល្អសម្រាប់សុខភាពធ្មេញនោះទេណាបាទតំទីគេ nuts បាទយើងមើល nuts គេប្រាប់ថាម៉េច nutsណាណាត់នឹងមានណាត់ជួបហ្នឹងបាទគ្រាប់ធញ្ញជាតិដាច់ដីគ្រាប់ដាច់អីយ៉ាងណឹងណាអា high in protein vitamin good fats and trace element however they are fattening if you eat too many of them some people can't eat nuts at all and will get very sick if they eat them ណាអញ្ចឹងគេថាប្រភេទគ្រាប់ណាត់ហ្នឹងគឺវាមានកម្រិតប្រូតេអ៊ីនហើយនិងវីតាមីនហើយនិងអាខ្លាញ់ហ្នឹងល្អអូណាបាទ entry element ទាំងទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយពួកវាគឺសមរម្យដោយខ្លាញ់ប្រសិនបើអ្នកញ៉ាំវាច្រើនពេកមនុស្សមួយចំនួនអាចញ៉ាំអានឹងมันអាចញ៉ាំទាំងអស់នោះទេបាទប្រសិនបើនឹងมันអាចញ៉ាំទាំងអស់នោះទេហើយនឹងទទួលនឹងមានជំងឺណា get very sick នឹងអាចទទួលជំងឺប្រសិនបើពួកគេញ៉ាំណាអញ្ចឹងមានថាចង់និយាយឲ្យញ៉ាំច្រើនណាបាទញ៉ាំច្រើនអាចក៏មានជំងឺឲ្យផ្សេងដែរណា chocolate
bà dương sủa chocolate sô cô la nưng chocolate comes in two kinds bà chăng chocolate nưng miên pi phệt dark and mild nè bà chocolate khmái hay nưng a pò sô hiêng đọ cô nưng nè dark chocolate is quite healthy and is good for your heart blood and teeth milk chocolate is full of sugar and bad fats and it isn't good to eat a lot of it chứng cái phép ta sô cô la มี 2 ประเภทสโคลาปอขมៅนั้นให้นึงปอดอกกูนั้นนะมาสโคลาปอขมៅนั้นคือเวຫມាច់เวល្អสําหรับสุขภาพให้ល្អสําหรับเบ็ดดงฉีมให้นึงถมิ่งได้ยังมือให้จอสโคลาปอดอกกูវិញបាទគឺវាមានជាតិស្ករច្រើនហើយនឹងខ្លាញ់តែមិនល្អណាអឺវាមិនល្អសម្រាប់ដើម្បីយើងញ៉ាំច្រើនទេអញ្ចឹងកុំញ៉ាំច្រើនពេកប្រភេទអាសូកូឡាអាមីលមីលឆូកូឡេតហ្នឹងកុំញ៉ាំច្រើនពេកណាតែបើអាដាក់ឆូកូឡេតយើងញ៉ាំច្រើនអត់អីទេល្អបានណាអឺ fizzy drink បាទអញ្ចឹង fizzy drink គេថាគឺជាប្រភេទអា soft drink with gas they have no nutrition at all and areReally just water and sugar with flavors. They are fattening unhealthy and bad for your teeth and it's better not to drink them. ណាបាទអញ្ចឹងគេថាបាយាប្រភេទភេសជ្ជៈfizzy drink នេះ fizzy drink គឺប្រភេទភេសជ្ជៈដែលវាមានសារធាតុហ្គាសពុះសារធាតុហ្គាសច្រើនណាបាទយើងបើកគំឬលះពុះពុះហ្គាសហ្នឹងវាថា fizzy drink ហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងអាប្រភេទ fizzy drink ហ្នឹងវាមិនមាន nutrition ទេណាមិនមាន nutrition ទាំងអស់ទេវាអត់មានសារធាតុចិញ្ចឹមអីច្រើនទេណាបាទហើយវាគ្រាន់តែជាទឹកហើយជាមួយនឹងស្ករទេណាដែលមានរសជាតិអាភេសជ្ជៈបែបហ្នឹងណាវាមានស្ករលាយទឹកចឹងយើងងាយស្រួលណាហើយធ្វើយើងមានរសជាតិទេអពុវាអាចវាសម្បូរដោយសារធាតុខ្លាញ់ធាត់ហ្នឹងណាបាទมันមានសុខភាពល្អណាហើយវាมันល្អសម្រាប់ធ្មេញអឺវាมันល្អដែលយើងត្រូវផឹកវាទេណាបាទអញ្ចឹងមានអីអញ្ចឹងអញ្ចឹងមើលយល់អត្តន័យនៅទាំងអស់ហ្នឹងហើយបាទយល់ទាំងអស់ហ្នឹងហើយមិនអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងអាចរៀបចំមក prepare some question to check នឹងអញ្ចឹងទៅណាបាទហើយយើងមើលបាទតែប៉ុណ្ណឹងនេះមេរៀននេះណាបាទហើយធ្វើនឹងមួយទៀតនឹងជួយចប់មេរៀនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងតែនឹងគេឲ្យយើងបកហាត់ជាលក្ខណៈសន្តានាគ្នាអញ្ចឹងទៅណាធ្វើការជាមួយដៃគូយើងមានសិស្ស A B ហើយគេឲ្យមើល5ខាងឆ្វេង5ខាងស្ដាំមិនអញ្ចឹងណាមិញ student A មើលអា5ខាងឆ្វេង student B មើលអាអាហារចំនួន5នៅខាងស្ដាំនេះណាអញ្ចឹង student A មើលមាន vegetable បន្លែមាន fruit ផ្លែឈើ dairy foodwhite meat ហើយនឹង red meat នេះណាបាទដល់ពេល student B ជាងមើល fish នេះ fish មាន snack nuts chocolate ណាហើយ fizzy drink យើងមើលខាងដល់ student B ណាហើយដល់ពេលយើងមើលហើយគេឲ្យយើងធ្វើម៉េចគេឲ្យ prepare some question to check the facts with your partner អញ្ចឹងប្រភេទសំណួរនេះគេឲ្យរៀបចំចេះណារៀបចំជា question tag ណាបាទនេះSo our fruits contain a lot of sugar, don't they? Yeah. So អញ្ចឹងណាដល់ពេល vegetable យើងអាចនិយាយទៅ vegetable អាយយើងទៅaren't they ឬក៏ isn't it ឬក៏មកអញ្ចឹងទៅ fish ណាជួយឲ្យឆ្លើយគ្នាទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងនេះណាបាទធ្វើសរៀងអញ្ចឹងមកមួយមួយ the fish នេះ fish is a young very healthy thing to eat isn't it អញ្ចឹងមកណាហើយយើងឲ្យ a ឆ្លើយមកណាអញ្ចឹងបកកើតរបស់យើងមួយមួយនេះមិនមាននៅក្នុងនឹងកើតបានមិនសំណួរបកកើតមកប៉ុណ្្នឹងសំណួរអញ្ចឹងទៅណាហើយសួរគ្នាទៅវិញទៅមកដើម្បីវាខាត់នៅប្រភេទ question tag ណាបាទអញ្ចឹងហ្នឹងគាត់គិតថាវាខាត់ធ្វើខ្លួនឯងណាបាទវាខាត់ដូចជាមើលតាមគំរូឧទាហរណ៍គេហ្នឹងបាទព្រោះយើងមានច្រើនហ្នឹងណាកុំឲ្យវីដេអូវែងពេកគាត់ថាវែងដែរណាវាខាត់ធ្វើខ្លួនឯងបានមកទៅណាអញ្ចឹងនេះក៏ជាគំរូគ្រូដាក់ឲ្យខ្លះអញ្ចឹងណាខ្លាចគេលួចធ្វើបានអញ្ចឹងអត់យល់អីអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងមើលយើងអាចសេះថា fish can help you not to get sick អញ្ចឹងយើងអាចដាក់ question tag មក can it មានអញ្ចឹងណាបាទយើងអាចសេះមួយទៀត why meat is bad for building muscles បាទយើងដាក់សេះ question tag ដាក់ isn't it មាននេះមានន័យថាយើងយកមកបំពេញចន្លោះនេះណាបាទយើងមកសេភ្ជាប់មកណាបាទគូដាក់ប្រវាយចឹងដើម្បីងាយស្រួលថានេះជាប្រភេទ tag question ណាណាអញ្ចឹងយើងមើលអានេះ positive យើងដូរមក negative ចឹងមកណាបាទនេះដល់ពេលអានេះ
People shouldn't drink fishy drink. Đó bên này negative mình chẳng nhé. Đó bên dừng mà question tag đã positive mình stop mình nhé. Should they? Nghe nhé. Red meat could be bad for your heart. Đó bên này stop. Dừng đầu mà bạn sai bà couldn't eat. Dừng nào nhé. You should only eat dark chocolate. Stop mình nhớ nhé. Đó bên này bạn sai nhé. Shouldn't you? Nghe. All snack are bad for you. Đó bê đừng stop. Chúng ta phải xác aren't they. Và đi đặt question không đó. Mà time question. Bê bị chọp với đặt question nha. Question đấy. Mà. Đó bê mùi tiết. Fruit is good for your teeth. Và nước stop. Đó bê mùi đó. Chúng ta phải xác mà. Và aren't they. Và mình isn't they. Mình aren't they. Nè. Và vừa này dừng is. Nè. Đó bê A. Và như xoay ta A. Mà đừng nè. Mà. Some people can eat nuts. Này mình bạn sai can nè. Bởi vì đó này nhưng đã can mà. Mà can đấy. Nhưng mà tập bản đăng nghề chẳng nè. Mà chẳng sẵn khâm thay dưa lấy tập bản đăng chẳng mê rin chọc bản đăng. Hay dừng chụp cái này mê rin cao tiết cứ unit video đọc tiết cứ unit 28 đại nâng cứ cho lesson B nè. Mà 28B. Và chẳng complete cho chạy lấy video này từ một phẹo bản sắp xa phòng nè. Và chẳng chụp cái này video cao tiết. Ok, goodbye.